Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala asyrafil ibadillah Sayyidina Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah wa la hawla wa la quwwata illa billah ma ba'du. Alhamdulillah, segala puji bagi Allah subhanahu wa ta'ala atas limpahan nikmat dan karunia-Nya hingga pada kesempatan kali ini kita masih diberikan kemudahan oleh Allah subhanahu wa ta'ala untuk menyimak kajian di Habib Official Channel ini dalam program Pesantren Ramadan setiap menjelang buka puasa. Dan pada saat ini kita telah sampai di tanggal 17 Ramadan. Ya, 17 Ramadan ini terkenal dengan peristiwa nuzulul Quran. Ma'asyiral hadirin rahimani wa rahimakumullah. Ketahuilah bahwasanya Ramadan ini selain Ramadan disebut syahrus shiyam, disebut syahrul qiyam, Ramadan juga disebut dengan syahrul Quran. Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Syahrul Ramadan alladzi unzila fihi al-Qur'an." Nah, bulan Ramadan ini adalah bulan di mana kami menurunkan Quran. Bulan di mana Al-Qur'an diturunkan di dalamnya. Nah, makanya oleh karena itu para ulama senantiasa mengajari kita ketika memasuki bulan suci Ramadan agar kita senantiasa bersemangat, berlomba-lomba. Untuk apa? Untuk mengejar daripada membaca Al-Quran, ya, memperbanyak ibadah, khususnya juga membaca Al-Quran. Diriwayatkan bahwasanya Al-Imam Malik bin Anas, beliau ketika masuk bulan suci Ramadan, aghlaqa kutubahu wamtana'a 'anil futya. Ya, beliau tutup majelis-majelis beliau, majelis fatwa beliau tutup. Apa yang beliau lakukan? Wa aqbala 'alal Qur'an. Beliau buka Al-Quran, beliau murajaah Al-Quran, beliau baca Al-Quran. Ya, Imam Malik ketika masuk bulan suci Ramadan, beliau fokus hanya kepada Al-Quran. Ya, dalam riwayat bahwasanya Imam Syafi'i, Imam Syafi'i, beliau ketika masuk bulan suci Ramadan, yakhtimul Quran fi Ramadan sittina khatmah. Ya, beliau mengkhatamkan Al-Quran di bulan suci Ramadan sebanyak berapa kali? 60 kali khataman. Ya. Dan Imam Bukhari, ya, yang kita kenal beliau yang mengarang kitab Sahih Bukhari yang mengumpulkan hadis-hadis Nabi, bahkan diriwayatkan bahwasanya as-sahul kitab ba'dal Quran, ya, kitab yang paling sahih riwayatnya setelah Al-Quran itu kitab Sahih Bukhari. Imam Bukhari sendiri ketika memasuki bulan suci Ramadan, beliau apa? Beliau membaca Al-Quran sampai 30 kali khataman. Artinya satu hari satu kali khatam. Ya, tidak lain dan tidak bukan para ulama mengajarkan kepada kita, ya, bagaimana di bulan suci Ramadan ini memperbanyak daripada membaca Al-Quran. Bahkan Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam sendiri ketika masuk daripada bulan suci Ramadan, beliau juga membaca Al-Quran. Ya, dalam hadis yang diriwayatkan oleh Imam Al-Bukhari dan Imam Muslim, kana yalqahu fi kulli lailatin min Ramadan fayudarisuhul Quran. Bahwasanya malaikat Jibril itu datang kepada Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam setiap malam daripada bulan suci Ramadan. Untuk apa? Yudarisuhul Quran, mengajarkan Nabi Muhammad bagaimana membaca Al-Quran, ya, atau saling mutolaah Al-Quran antara malaikat Jibril dan Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Ya, dan kita pun selaku umatnya hendaknya ketika kita membaca Al-Quran, usahakanlah kita membaca Al-Quran itu dengan faham. Ya, baca sedikit, baca satu ayat, baca maknanya, dengarkan penjelasan daripada para ulama dan lain sebagainya. Ya, dan paling sedikitnya khatam kita di dalam Al-Quran, membaca Al-Quran, ya, sebagaimana yang diajarkan oleh baginda Nabi Muhammad ketika sahabat Abdullah bin Amr bin As bertanya, "Ya Rasulullah, kam aqra'ul Quran?" Wahai Rasulullah, berapa sih waktu atau berapa kali dalam waktu tertentu kita harus membaca Al-Quran, kita harus mengkhatamkan Al-Quran? Kata Rasulullah SAW, fi syahr. Ya, paling sedikitnya apa? 1 bulan 1 kali kita khatam Al-Quran. Ya, hendaknya di bulan Ramadan ini kita memperbanyak, karena di bulan Ramadan ini adalah sebuah kesempatan besar bagi kita untuk mengejar pahala yang dijanjikan oleh Allah Subhanahu wa taala. Semoga Allah memberikan kita keistiqomahan, Allah berikan kita kemudahan untuk membaca Al-Quran. Amin amin ya rabbal alamin.
Jumpa lagi di hari esok. Wassalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.